tong thoga saima sal o salno rok sabai sini MD borong gonang Mahendra Dev Burma tini bini asaima salno rok sabai duski amsayo bo tini duski amsai duski town hall no go kaisa free sak hamnai kha tei free no bithi brai rok bagui amsani lukurok no kha kaham tei kaham kai tongnan bagui koikha obo haikeno bo tini prai 300 jonani slai kwbang kuk sak hamya ba sak derai tongnai rok no bo sak naiye checkup khaiye magna tei magna no bithi brai rikha magna naikha obo haigi amsani lukurok no bo tongtok boyar kaisa mukumu yafarai kalangmani mari se nugui mankha obo haikeno seng thinango bo tei kubuni ba tei kubuni juda juda obo hai doctor kotor obo haiki kami amchai rogo naikha hingkai belaina hamnai hinai kha khayo tei naina wngthun hingkai seng obo haikeno nai tongdi sini borom gonang Mahendra Sani asaima salno bobo haikei lukurok no subakha tei bobo haikei lukurok no hamjagui tong oborok tini serai kai jeng tini nukha sini duski amchai duski town hall no nai tongdi choya korei o paithak jora sini o wngko Sarna tongrang sarna kaisa simane mane tini obo hai satung jorao ba kubuni amsani sar nangto hingkai tini obo hai sini duski amsayo phai je oro sak hamnai phimani obo tamni bagui nang sini oro phai obo hai ke nai phi kisa jeno sai Lumka nai tong nai bemeng boro no tei media channel no wan hambai maro phima bagui
ini actually sana थाkan ke health camp seng para amsayo ang agin simin khayo jora jorao khayo ge je jaga besibak borok bising basang doctor rok ne aro phaimia ge abo hai area ro nai no ang thangi camp khayo ge tini actually ani bai khoroksa tongoro no duskini bini mung sunita ge bai ni bini bobo agi bini clinic rok tongmani bithi rok bo bago borok no ge bono sai ang tini wan suka je tini ani abo asai masal jo salo ang kaisa health camp free bithi rok bagane nai ge free bithi ni loge ang check up bu khai tongo check up ni loge ani oro sugar test tongo free sugar test tongo ECG bungo heart ni bote hai problem rok tong abo to naina bagai borok haksal ma thango Agartala thang Telamura thang ECG rok khaina bagai ga ECG rok bebeng oro tabuk oro no phai o health camp ni dino ang khaika go health camp o nukja khaje sini kichu borok pressure ganang gobmane manjakha borong khase siata agi pressure rok tongo nei ge bokhro rok kitingo bokhro rok mihim rok nei phaimasi borong pressure rok manjagi toka e gobma borok no lukurok tongoi mano je saimia kam mitong ge amti hai borok rok no tiklaina baganya health camp na ge obo hai ang gobma jaga health camp khaipuru no mangkha ge hai ni bagai ang health camp khai at least baksa je borok pressure tongoi busia sugar tongoi busia abono ani যন্ত্র রোগ বাই টেস্টিং মেশিন রোগ বাই রমই borong no at least ang aware khairi mano sai mano je budugi mano ni no bahai tongo nang doctor ni primary health center ro phana thangai ngi tong mano je amti ro borong no buju khange borong thabo thango je CCC ang ge kemma borok thango thaya ge haini bagai no ang tinio health camp khaimani borok to ungkha abo bu phai tongkho yang hambai maru oroni bororong no bazar society ni bororong no duskini te gana gini bororong no ano coba mabagai program ini hamsu hambre na bagai hambai hambai sana